lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi t-nmuqel. Aḥlil taluft ziɣ tumert, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wasif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu teḥrez fell-as. Ittcuddu-d si yal tama. Ur ttmuqul ar wi tɣilleḍ ɣur-sen tefra, ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. A ccaf, wellah bɣiɣ ad yi-tceyyɛeḍ sur le terrain. Ur ẓriɣ ara ma yella tzemreḍ ad yi-tmunteḍ deg ḥedd les affaires. Teẓriḍ ḥemmleɣ l'action. Tḥareḍ cwiya waqil. Cwiya a ccaf. Yiwet yiwet kan a mmi. Aql-ak d ajdid di lxedma-agi. Yiwet yiwet, ad k-id-tas tegnit ncallah. Ncallah a ccaf. Akcem. Ccaf, atan yewweḍ-aɣ-d lexber ufan un cadavre. Cadavre? Anida? Di lɣaba n rrif lebḥer. Siwel i le médecin légiste, terniḍ tessiwleḍ i la police scientifique. Ini-asen i werbaɛ ad heggin iman-nsen ad nruḥ. Yerbeḥ a ccaf. Atan tusa-k-id tegnit. Tebɣiḍ ad txedmeḍ? Bien sûr a ccaf. Kker ɣef iman-ik ihi. D'accord a ccaf. Axir a Ferruǧ? Axir. Atan ziɣ zik i tettenkareḍ. Wellah ma 9 akk lɛecṛa. Aṭas ad txedmeḍ akkagi, neɣ? Ad yexdem, ad d-iceggeɛ. Ax, ax, ad tesweḍ ayefki-yaki. Qal heggaɣ-t-id i umcic. Meɛna mi tekkreḍ keččini swi-t kif kif. Atan semmeḍ uyefki-agi, a Ferruǧ. Terniḍ ccerṭ. Imcac d asemmaḍ i tetten, ur ttextirin ara. Nɛam, ini. Twesmeḍ i umcic, lḥeq-as i umcic. Awer d ak-yader, ncallah. Amek? Tban-d l'identité n le cadavre-agi? Ur iban kra ḥaḍarat, ur iban kra ɣur-s. Lmut-agi yemmut ḥaḍarat, nniḍen nraǧu l'autopsie. Anya 1, anya. أرسل. Dispositif terminé. Aql-i akked le procureur, ṣaḥa. واصل. Périmètre-agi yakk ilaq ad t-nnadi, ilaq ad naf les indices. D'accord. Akka? Aya. Ur s-ttarra ara lmelḥ, rriɣ-as yakan. Ẓriɣ. Ulac akk cwiṭ n la sauce? S wacu la sauce? Yella kra i d-tewwiḍ? Ulac ṭumaṭic, ulac lebṣel. Llant snat tbaṭaṭatin d lnaskur i t-id-yewwin. Aha, awi-d cwiṭ n zzit uzemmur, thenniḍ-iyi. Ax. I kemmini, teččiḍ neɣ mazal? Mazal. Ad ččeɣ ticki. Atan ufiɣ axeddim. Ihi? Yella yiwen umɛellem n lqahwa, iweɛɛed-iyi-d ad xedmeɣ ɣur-s. Akka i ccher ad bduɣ. Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Ṣafi, nekk i am-d-hedreɣ, kemmini truḥeḍ. Tesliḍ-as-d ad tettru neɣ ala? Tura n-uɣaleɣ. Dayen fiḥel ma tuɣaleḍ. Qqim kan dinna. Am kemmini, am rruz-agi-inem. Uɣeɣ-t-id bac ad yettwaḍeqqer. Ayen i ɣ-iceɣben ass-a, ilaq ad t-nqabel akken ma nella. Teẓram akk, lḥerraga uɣalen-tt lqewwa. Yerna beddlen ssira amek tteffɣen. Zik tteffɣen di les conteneurs, daxel imuturen n lbabur. Ass-a ttruḥun di teflukin. Ilaq ad nḥerket. Ax ad twaliḍ amkan i d-iṭeggar lebḥer. Ah, amek atan itett lḥut. Ax ad twaliḍ. Amek ara nqabel tiyemmatin-nsen? Amek ara nqabel imawlan-nsen? Init-iyi-d. Ɣef wannect-agi ilaq ad nḥerrek. Ilaq ad nxemmem i wannect-agi. Ɣef wannect-agi i ken-nejmeɛ ɣer dagi. Kul wa yeẓra lxedma-s. Tessnem akk d acu i ken-yettraǧun. Hada hu. Ɣef wannect-agi i ken-nejmeɛ ɣer dagi. Tzemrem ad truḥem. Qqim dagi kečč a Munir. Qqim. Lbabur tiniḍ-iyi, lbabur tiniḍ-iyi, amek nendeh mi nuli, amek nendeh mi nuli. Acu tebɣiḍ a mmi? Rfed ata lxir zdat-k s ufus-ik. Ttnadiɣ ɣef Meqqran. Meqqran? Ad iniɣ ata di lqahwa. Ṣaḥit a xalti. Ay iɣaḍen d axxam-iw d wid ǧǧiɣ deffir-i. Ahat sxelɛent-k les photos-agi. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ kan a ccaf. Wellah ar ttɣiḍen. Ttɣiḍen aṭas. Ihi ilaq ad nexdem kra. Bien sûr a ccaf. Ilaq. Ɣef leḥsab-ik keččini, d acu i ilaq ad t-nexdem? Ah, nekk a ccaf, wellah ma ẓriɣ. Aql-in d ajdid. D cci kan i ilaqen ad yi-d-yini. Ad k-fkeɣ yiwet n lxedma. Anɛam a ccaf, wacu-tt lxedma-agi? Mission secrète. Ad tqelbeḍ tarbaɛt n lḥerraga. Anɛam. Ad tkecmeḍ ad tt-id-tawiḍ gar-asen. Ih, ad kecmeɣ, mais meɛna amek? Amek, err iman-ik d yiwen deg-sen, tkecmeḍ di ttnaṣfa. Am akken d ssinima tleɛbeḍ. Ssinima a ccaf. Yeɛni, y a pas de problème, mačči d aɣbel, ad nurar. Meɛna ɣur-k, ssinima akked uxeddim-agi-nneɣ mačči kif kif. Ssinima, ma tɣelḍeḍ, ad s-tɛawdeḍ. Ma d lxedma-nneɣ, ma tɣelḍeḍ, ad tt-txellṣeḍ. D tidet a ccaf, tesɛiḍ lḥeqq. Ɣef annect-agi, ad k-weṣṣiɣ, ma tkecmeḍ gar-asen, ḥader iman-ik. D'accord a ccaf. Kkes aɣbel. Ur tqelliq ara. Ad ttekleɣ fell-ak. Ttkel a ccaf. Tzemreḍ ad tt-txedmeḍ? Anɛam a ccaf, zemreɣ. Ttkel ɣef Rebbi. A Meqqran! Arwaḥ, arwaḥ. Iyyaɣ kan a Meqqran, iyyaɣ. Nekk ay ixellṣen sagi lqahwa. Iyyaɣ, iyyaɣ. Azul fell-awen. Amek? Ça va? Ça va, ça va. Acu? Leɛnaya-k, lkas n waman d lqahwa, ma ulac uɣilif. Amek ihi? Anda i terriḍ akk ussan-agi? Ah, d acu ara k-d-iniɣ a Malik a gma? D tiɣimit kan. La axeddim, la idrimen, tawacult tettjgugul deg-i. Ulac, ulac d acu yessferḥen, ulac. Ukan akin. D tarewla kan ara tt-iselken. Qqen allen-ik, teǧǧeḍ-d akk iɣeblan-agi ar deffir-k. S wacu a Fares, s wacu? A lǧyub-iw ttṣeffiren, la duru la zuj. Ar nekk s tidet ala kan heddreɣ. Nekk d Malek d yimdukkal-nni-ina, ssmana-agi ad ntekki. Yerna yella umkan ma tebɣiḍ ad tedduḍ akk yid-neɣ. S wacḥal? 50 imelyaren kan. Ih, 50 imelyaren ameqqran, yeshel maḍi ad ten-id-tḍebber. Azul a tamelḥant. Azul a Munir, ça va? Amek yettili lakul-nwen? Atan labas, i kečč, acu k-d-iwwin akka ɣer da? Lɛar d abrid kan, ttwaliɣ tiḥuna am nekk am medden. Ih, am kečč am medden, atan lḥeṭṭa, takaskiṭ, nnwaḍer a sidi. Ayɣer akk akka? Ɛni tettwaliḍ-iyi d amɣar? Oh, ala Munir, mačči d amɣar, meɛna ur k-nnumeɣ ara akka-yi. Ẓriɣ kenwi s ixeddamen n ddula, mačči akka tettlusum. Cct, beddel awal. Ayɣer ɛni tettaxreḍ? Nniɣ-am beddel awal. Hop, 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 hop. Vizi kan apuṭu-ina, yak ad t-nvizi lwaḥid, yak, yak, yak. Anda i tufiḍ wagi? Irna yeccarji. Anda i tufiḍ? Din akka. Tzemreḍ ad yi-d-temleḍ anda i tufiḍ? Ah. Ay. A Munir, nekk ad dduɣ. Anda tedduḍ? Tayi d lxedma. Munir, neɣ d abrid-ik, d abrid n lebḥer. Kemmi ur teddiḍ ara, ad teɛlulqeḍ. Iyya. Ameqyas yemmut. Tenɣiḍ. Ad k-fkeɣ 15 n yum. Ad d-tawiḍ 20 melyun-iw. 15 n yum. Fehmeḍ? 15 n yum. Axir fell-awen, tella kra n lxeḍra tajdiṭ? Ṣbaḥ lxir a Ḥǧila, ala slamam. I kemmini kullec tella. Yerna ma ulac, ad tceggɛeḍ Sifax ad d-yawi. Aya kan ɛeddi-d. Aya la slamam. Yesselmek. Aya tura mačči s ibeddi. Ad nɛeddi akkin, ad nqeṣṣer s iɣimi. Aya nana Skura. Yallah. Amek ad d-tewteḍ amecwar am wagi, ad d-truḥeḍ di lqern n ddunit akken ad tawiḍ lxeḍra ɣur-i? Yerna nesɛa amarci. Dinna kan ṭṭerf-nwen iqerreb-iken. D lxeḍra-inem i iẓiden ar ɣur-i. Xas ad d-ruḥeɣ si ṭṭerf n ddunit, maɛlic. Ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ yid-m a nna Skura. Yerna ṭumubil tella. Deg-s ad qḍuɣ, deg-s ad nemẓer. Amek yettili ḥeqqa Didu Maǧid? Atan yiwen-is kan, yezga deg wusu. Yerna yiwen ur d-isteqsay fell-as, ala kemm d Sifax. Meskin, ad s-d-yawi Rebbi ccfa. Ncallah. A Belqader, amek yella, ur t-yuɣ wara? Wellah labas, lḥemdullah. Mazal-it kan akken iḥemmel tibḥirin-is am zik? Mazal-it kan akken. Ma mačči di lxedma-s d les plans, atan di tebḥirt-is akked les plantes. Ay aseɛd-is, yezga yettaḍsa, yennecraḥ wul-is. Mačči am nekkini. Ur thennaɣ ara. Ay a Ḥǧila, tesɛiḍ argaz am Ɛebdelqader, Allah ibarek. Ay d-tiniḍ ur thennaḍ ara. Acu i kem-yuɣ? Mačči d annect-nni. Bɣiɣ lemmer zmireɣ ad s-d-ǧǧeɣ axalaf, ad yeɛmer wexxam-is. Lameɛna Allah ɣaleb, mačči deg ufus-iw i yella. Acu ad d-iniɣ nekki? Yiwen lewḥid i sɛiɣ. Ur ẓriɣ yedder wala yemmut. Deg wasmi yexdem Dda Maǧid laksida, ur tḍal fell-as tiṭ-iw. D ayen, a Nna Sekkura. Aḥeqq ayen yuran. Yani hawi ad ẓreɣ Dda Maǧid. Yerbeḥ. Ayen. I tura, tessusmeḍ la sonnette-agi neɣ xaṭi? Kenwi d akken kan ad tsusmem. D ayagi kan umi zemreɣ. Efk-as ad teṭṭeḍ, ad tbelleɛ. S wawal yeshel ad t-id-iniɣ. I la sucette-nni, wacu? Fkiɣ-as-tt, tḍeqqer-itt-id. Ala, ala. Wi mi-nnan ad tesɛuḍ tikniwin, wi mi-nnan, am akken nxuṣṣ i uɣeblan. Axaṭer d nekk i yextaren. Yerna d yessi ur ttaratent ara. Ur d yessi-k ula d kečč, neɣ ala? Ur bɣiɣ ara ad sent-sleɣ. Yelli-tneɣ tebɣa ad teṭṭes, ad teṭṭes ad terwu iḍes. Ala, ala. Ad tent-tbelɛeḍ neɣ ad kkreɣ ad tent-ggreɣ ar berra? Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Akka ihi. Smeḥ-iyi kan, atan iɛeṭṭel Sifaks, ur d-yelḥiq ara. Ulac buɣbel, mazal ussan. Ncallah. Belleɛ! Belleɛ! Kkes afus-ik! Belleɛ! Ay yir zzerriɛa, am kemmini yessi-m. Tɣaḍ-iyi tmeɣbut-nni n Baya d yessi-s. Akka ihi, ǧǧiɣ-am lehna ula d nekk. Ruḥ d tayeḍ. Ǧǧiɣ-am lehna a Nna Sekkura. Ruḥ d sslama, Rebbi iḥǧeb. Ṣbaḥ lxir a Nna Sekkura. Ṣbaḥ lxir a Si Faksami. Ass-a tɛeṭṭleḍ, mačči d leɛwayed-ik. Yerna ulac sselɛa. Ar azekka, ncallah. Ncallah, a mmi. Ǧǧiɣ-kem deg lehna ihi. Ruḥ d tayeḍ. Tesɛiḍ lḥeqq. Les analyses n terṣaṣin sbeggent-d d tameẓyant-nni i yenɣan win akken i nufa rrif lɣaba. Ihi nufa-d anwa i t-yenɣan? Ala, mazal. Ssaɛa-agi d les empreintes n uqcic-nni d les empreintes-inek i d-iffɣen. Ihi ur d-yewwi ma d kra upistolet-agi? Ala, ur ḥemmeq ara. Mazal kra n lecɣal ad farsen iberdan. Mazal ad nwali tamekḥelt-nni ma d tukerḍa. Mazal numéro d'enregistrement-ines. Atan ceggeɛ laboratoire pour les analyses de l'ADN. D ṣṣeḥ a chef. Tesɛiḍ lḥeqq deg tagi. Ma d kečč, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Txedmeḍ lxedma igerrzen mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a chef, bla lemzeyya. A chef, zemreɣ ad ttekkiɣ di l'enquête? L'enquête, lxedma-agi atan nefka-tt i l'inspecteur Murad, netta ad tt-ixedmen. Yak tesɛiḍ kečč lxedma. Fkiɣ-ak lxedma. A chef, nekk i d-yufan apistolet. Xdem lxedma-inek d'abord. Anɛam a chef. D'accord. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Abay, wwiɣ-am cwiṭ n lxeḍra, am tt-serseɣ dagi, teṭṭfeḍ taqcict. Oh, a Nna Sekkura, ayen ad d-ɛewqeḍ iman-ik. Bismillah, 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 bismillah. S teɣzi n leɛmer-im. Di sellem Rebbi tamgerṭ-im. Ulac deg-s. Nekkin ayen yellan di lǧiha-w ad kem-ɛiwneɣ mebla lemzeyya-w. Ula d kemmini a ḥlilt. Ddwa n Diddu Maǧid, lekra n uxxam. Ula d kemmini bezzaf fell-am. S tidet a yelli. Meɛna ma ulac ad nella d lǧiran ma yella nettemɛawan ara. Udem-im kan yeswa akteṛ a Lalla Sekkura. Aneɛni ilaq alma yella kra i d-tewwiḍ yid-m akken ad d-taseḍ? Ddunit-agi a yelli, akken txedmeḍ lxir drus. Allah ibarek. D lmalayek ad ibarek Ṛebbi. D lmalayek di lekmal. Zgant ttecmumuḥent. Ttḥadar-itent. Cwi llant tigi a Nna Sekkura. Ala nutenti i d-yettarran tarwa. Am ifk Ṛebbi lǧehd a yelli. Segmi ma Ṛebbi. Ih, akkagi, nekk ad ɛeddiɣ ɣer tḥanut. Yerbeḥ. Ahat yella wi d-ikecmen. Ma teḥwaǧeḍ-iyi, siwel-iyi. Yerbeḥ. Ula d nekkini, ad tt-ssegneɣ kan ad ɛeddiɣ ɣer ccɣel-iw. Ma ad d-kkrent akka, ur zmireɣ ara yakk ad ḥerkeɣ. Yerbeḥ. Bismillah. Allah ibarek. Ttḥadar-itt a yelli. Ṣaḥit a Nna Sekkura. Azul fell-awen. Ɛeslama. Lak teḥwaǧeḍ? Ala, nniɣ-as kan ma yella deg wacu i zemreɣ ad k-ɛiwneɣ. Teẓriḍ acḥal ssaɛa? D 4 n tmeddit. Ẓriɣ. Qqaren-ak ssuq ṣṣbeḥ. Dayen, ula ar n tyart-iyi kan, nniɣ-as ad wteɣ ltur, ad d-uɣaleɣ. Wet-d ltur, wet-d sin, wagi d ccɣel-ik. Ma dagi, ḥwaǧeɣ ara amɛawen, zemreɣ iman-iw. Iyyah. Salam ɛlikum. Ɛeslama, azul fell-ak. A Krim, deg leɛnaya-k, ɣiwel, efk-iyi-d tabwaṭ n ṭumaṭic. Ṭumaṭic? Ah, yerbeḥ. Ha, aya. Tameddit, ncallah, ad d-ɛeddiɣ ad txellṣeḍ. Ruḥ kan, ruḥ. Tameddit-ik, d tameddit. Mazal-ik dagi keččini? Sani tebɣiḍ ad rreɣ? Ar dagi kan. Aql-ik ur tfehmeḍ ara. Nniɣ-ak dagi ur ḥwaǧeɣ ara amɛiwen, zemreɣ iman-iw. Ruḥ muqel ma yella win yeḥwaǧen lemɛawna, ɛiwen-it. Sani ara rreɣ nekkini? Ya. Lḥu, tfehmeḍ ara, ya lḥu yis yagi. Ax, ax. Ruḥ ad tkemmleḍ taguni-k. Xir lmuḍi ṣayax. Ten. Asma, anda-t wadin i yeqqimen dagi? Dagi? Anda teqqimeḍ akka keččini deg umkan-ik? Ulac, ufiɣ-d amkan d ilem qqimeɣ. Ak qqareɣ anda-t wadin i yeqqimen dinna? Nniɣ-ak a ḥbibi ulac, wagi d lpark. Wi d-ikecmen, ad iqqim, ad ikker, ad d-yas wayeḍ. Nniɣ-ak anida-t? I kečči tura, d acu k-yuɣen? D acu tebɣiḍ ɣur-i? I weddi, fkiɣ-as idrimen. Fkiɣ-as idrimen ad ɣ-d-yaɣ. D acu ay k-d-yaɣ? La drogue. Amek? Awi-d akka tura dépanneur-ineɣ s ugaṛṛu. Nniɣ-ak nekk xḍiɣ. Ruḥ s ansa tdebbreḍ agaṛṛu-inek, ruḥ. Neḍleb Ṛebbi ad aɣ-yaɛfu. Ncallah awer njaḥ. Ma nehlek ncallah ar neḥlu. Ad neḥlu si mkul lejraḥ. Aql-am iččan ifelfel, kul wanda yehmel, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is. Win yufan gma-s yewḥel, ar d as-ikemmel, yečča ula d aɛwin-is, yečča ula d aɛwin-is. Neḍleb Ṛebbi ad aɣ-yaɛfu. Ncallah awer njaḥ. Ma nehlek ncallah aɣ-yecfu. Ad neḥlu si mkul lejraḥ. A Dda Belɛid! A Dda Belɛid! A Salma-agi. A Salma a mmi. A Salma a Dda Belɛid. Ah, cukkeɣ tura iɛǧeb-ik cwiya lḥal dagi di temdint. Ala tettaliḍ, ad tettṣubbuḍ, tufiḍ iman-ik. Ula ar cwiya kan a Dda Belɛid. Ah, d lxir kan. Ugin-iyi. Anwa wigad-agi k-yugin? Krima akked tmeṭṭut-is. Ur cukkeɣ ara kra yiwen ad tt-ixdem. D awezɣi. Ula nekk tufiḍ-iyi-d wehmeɣ. Acu ak-d-iniɣ a mmi? Ula d nekk wehmeɣ. D tagi mu qqaren, ad twehmeḍ, neɣ ad tcakkeḍ, neɣ ad k-iffeɣ leɛqel maḍi. D tameṭṭut-is. D ssiɛqa i d-yefka Rebbi seg-s ar lqaɛa. I netta yeqbel? Netta akter d wakter. Ihi wagi yedderwec, neɣ yesleb maḍi? Yecba Rebbi akken ula d nekk. Kan akin ya. Ruḥeɣ ɣur-s ar tḥanut, yesquqer-iyi-d s ubali. Ah, wigi dagi mu qqaren iwehhimen yan ṣṣeḥ. Ssneɣ a mmi baba-k mliḥ, mliḥ. D argaz d wawal. Lukan yeḥḍir, di leɛmer ad yeǧǧ tecɛel tmes gar warraw-is. Meɛna nekkni ur sɛiɣ d acu i xedmeɣ a Dda Belɛid. Ẓriɣ a mmi, ẓriɣ. Dɣa tura kan akka, atan nuɣal am at tḥanut. Wa s-hedreɣ, ncallah ya Rebbi, ad d-yawi Rebbi tifra. Wellah ma txedmeḍ akken a Dda Belɛid, ma ttuɣ lxir-ik. Ur ttagad.